batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa ono. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián kilip sales. Aññí báiyain, honó aziya onoráre añár murubbi hoibólla, añáre de asé, zimmadar hoibólla, ín abas didde noó. Allaye demak didi híyanor hók ada gorí di. Añáre ekkán buzibólla demak noó de, ziyán hók adde batel forók goríbolla, yíanor hók ada gorí di. Ar ze honó maincé, ze honó báiyainde, onorá añár kilip fúno, héçe aga fisá zudi ódde óile, añár kilip dóri óro añáre hoibá. Golot óileyo hoibá, sóiyi óileyo hoibá. Aññí honó naras nái. Ze honó ekkán zedún edún guruf bátor mazé har kilip fúniyo, zudi hénde kilip dóro de óile yían fúna zaba. Allaye beggúnore hedayot douk báiyain. Koumor hédmot goríbolla toufik douk. Híyar fore yíanttún de asé, aññí kilipor mazé hotá hoidde éçe thúñkinor héçe giyói. Kiyá umralla aiccé bóli hoór. Toi ó báiyain, hotá zikká giyói híkka hoó giyói diriya. Te Allah taala hedayot douk, Allaye hedayot dit fare. Hozorot Umor uggúa Allar nobire kotol goríbolla elan goijjíl de héndilla uggúa Umor. Íbare Allaye hedayot diyé, Allar nobi dua goijjé, híba Hozorot Umor boinní. Eé? Hulafaye Rashidinor bútore. Hítarattú honó hísab kitab fúda nái. Toi mor báiyain, yían yó duniya yían dhon no táikto. Duniya yíanottú beggúnottú entekal ówa foribó. Yíanottú entekal óiba de. Insán no more. Abadul abad zindigi ziyán asé, yíanot zaiba de. Jonnotor mazé bóle hár ciz asé, ekkán ciz nái, moot nái. Héndilla ofurani zindigit zaiba de. Híyanot zaiti duniya yíanottún fas óiyore za foribó. Ziyán emtán añárar uore félaiyé, híyanottú fas ói za foribó. Tóile yíanor mazé añáráre nakam goittí, tuáñráre emtánottú fasar de, eé? Fas goittí ki diyé? Cóitan diyé, Ibilisore. Híte tuáñr roke roke añçiyóre, tuáñr dilor mazé ki guzor de híyan fúda zane de, héndilla goríyore tará ki goijjé? Banai diyé. Híyan eriya kela no jonnot. Kiyé furiyóre zaibou héng hoiyóre hoór. Hámaka zaibou héng hoór. Bóut dhila naniya, yían eriya kela no. Koboror mazé 40,000 bosór, 50,000 bosór hácoror maçot, 30,000 bosór fulsorat, ín hoiyé de no fúno, ínor uore iman nái. Héçe bútore iman nái de maincé ki hoibó? Hácor bicí dure. Héng hoódde yá asé. Beiman ókkolore iman nái de ítarattú. Yá hé felaiyum. Ísa kitab foraiyum. Héng hoódde beiman ó asé. Ar 40,000 bosór koborot de híyan iman tattú nái. 50,000 bosór hácor maçot de híyan tattú nái. Fulsorat 30,000 bosór de híyan tattú iman nái. Ín no falla héng hoibó. Aññí tuáñrattú iman nái de ítarare hoóidde. Kintu Bormattú 1,000 tiañ, kintu Saudi Arabottu 1,000 dile Borma ho házar boner? 10 lak. Ín tiañ asé né? Ín Allar hísab. Hín tuñí hísab gorí no faribá. Azab homma tákiba de, kobor azab homma táa foribó de, yiánor uore iman ano. Kiyá tuáñrattú biccác no laibó? Allaye hoódde, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Tottú ehón ekin no aibó. Moille zetúnor mazé mori giyói, hétúnot ekin aibó de. Allaye hoódde añár hókum manat tak mout foijjonto. Te zitará ekin aiccé, biccác ainné, hítarare mumin hoó de Allaye. Kuranor mazé zikir hítarar goijjé de. Muminor zikir goijjé de. Hétolla, yián to thúnkinor hotá hoilam. Toi, hoó zadde kiyólla íba uggúa musolman hísafe umralla aiccé buli hoódde. Umra gán óibo né yián hoó. Dolil dito hoó hone kiyóre. Tuáñrar guijja aga beggún háramir mazé. Saudi Arobor mazé bar mulukottu koumore bisiyoró, duha diyoró, duan diyó maincór áta. Toi duanor hísab kitab goittó aiccó. Héçe umra aiyór, umrar nam dórór, hé hísab óibo. Te hétolla mor bái, toba gorí félagói. Din Islamoré mozbutir sáñte dóri, koumor hédmot goittó mone hoódde cúp tak. Iman an, toba gor. Allaye hedayet dibo. Allaye hedayet dibo. Allar uore iman ano, tuáñra duniyar uore iman ainno de. Mog party beci, hítara ziti zaibo, hén buijjó de. Iman. Honodin no fari. Allar Kuran loiyóre mukabela gorí honodin no faribo. Añí Khuda ki kosom gorí hoiddi. Iín honó sis fúta no de duniyai. Aijja só onora mujahidor mukabelar mazé ítara hone Eid or no hono moratot aibo. Ke tara jonnot deker? Hétolla nize mujahid bonibolla kucíc goró. Duniyai yián kessú nai. Duniyai fani. Kafer ók, mucrik ókkole duniyair mazé duniyai saladde kiyólla? Tara kiyólla duniyai salai farer? Tuñí dinor uore nai de hétolla. Tuñí musolman óita buli óile tara dec tara no faito. Tara decor mazé hókumot gorí no faito. Tuñí dinottú lori giyó goi de. Tara musolman no óileyo tarar bútore hók asé. Étolla tarare duniyai diyé, Allaye hoiyé, tuñí zodi añár hókum nobir torika loi zodi no solodde óile, tuáñrar uore zalem bacca musolot goijjum añí. Kiyá iín beggún óilde Allar piyara banda. Ere naformani goredde na duniyair mazé, jahannam ektiyar goijjé de na. Hétolla honó kiyór insa no goríyo. Ze honó kiyór. Gorib, tuangar, bura, hoicca, iín honó insa no goríyo. Allaye zar loiyóre ham loibo, hítar loi loibo de. Añí elóm buijjí, añí dhoóñr manúic, añí murobbi, añí lidar, honodin ói no fare. Izzot doinna honnúa? Allah. Bezzoti gorinna honnúa? Allah. Tuñí zodi dou dai, dui dai oro, toba gorí oro, musolman ódde óile tuáñr izzot boribo. Tuáñr e musolmanor bútore nai. Kiyá kaferor uore iman. Moge de asé, loi félaibo dec. Hái re afsus, ki iman? Te hétolla báiyain, duniyair uore yián no buijjó de hondilla, Ruáingga koum Arkanot táiran sa. Ziín dalal tabbe ókkolor guruf bát ma fúna za, Ruáingga táiran sa ói no fare buli. Ziín dalalor fuain ókkol asé, tabber fuain ókkol asé, ziín nationality bisi félaiye, hítara ói no, hítara hoódde, tara ói no fare buli. Ken laiggé? Hétolla mor bái, aiccós toba gorí, musolman ó. Tor niyot fírai féla. Tui bála ham ma zani faribi. Kiyá tor bútore nafak asé. Haram namaz. Foicá fori haram. Beggún haram. Háliya moille ki goribi? Ken goribi? Abadul abad zindigi ziyán niki za forer. Híyanor ekkán emtihan Allah añárar duniyait mazé feçai de. Duniya yíanor mazé tuáñttú sordari gorim buli hoi, tuáñttú kessú gorá no, tuñí zodi sóiyi dinor uore asó de óile, Allaye tuáñre kobul goríbo, hánna koume de asé tuáñre muhábbot goríbo. Ar hodún maiyafuain uwá, matár sulot, matár mazé giya tiya no de, lendo ói de asé, zena gorédde. Kessú Ruáingar maiyafuain asé. Zena gorédde híin, suk zena, muk zena, hodún zena nái. Tui ebbere bála asó na, lendo óiyore bála. Ruáingar TV t uiththé hámaká tottú matá hóluwa foribó to. Tui Ruáinga hoódde no né? Toi tui zodi Ruáingar hókum mani no farodde óile, Islamor hókum mani no farodde óile, tui Ruáinga buli hoi nam kiyá di, tui Ruáingar ham goríbo de yián ki biccác? Etolla nizor hástire mithai do. Nizor akhlakore bodoli félo. Allaye tuáñrare kamiyab goríbo. Iín añára tuáñrare gail dite no. Koum gumra ói giyé goi. Din hárai félaiyé. Dinor mazé aibólla. Maro, dóro, ongoro, engoro hoidde ki dhor lagaidde tuáñrare. Tuáñrar bái dilottú hoidde no. Islami kanunor mazé Kuran mutafek zendilla faisala asé, endilla gora fore de. Añára hono bot baraileyó, añárar hotá hono no funibo. Kurane ziyán hoór yían goribo de. Hétolla Allaye hoiye, "ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا." Añár dinore, añár ayat, din mani ayat, tura foisa loiyóre besa kina no óiyo. Besa kina no goijjó. Héen hoiyé diya. Iye añára dinore besi de. Din besa félai dibo goi. Arekka da hotá tuli. Islami mas buli hoiyóre alem ulama ókkol hono beiman ókkol nai ya. Tuáñrare óti zedún Arkan Rohingya Salvation Army Amirul Muminin Sheikh Ataullah sáb zibá niki asé, añárar hókkor jomat zibá niki asé, híba eddikka rakó. Híyar baade zedún fartir nam diyóre koumore besi, dinore besi óre hoór, tuáñrare ekka daijja sual gorí di. Tuáñra mujahedore tonhá de de híyan hontú faiyó? Mujahede zodi tonhá lodde óile, híba moille cóhid ódde híyan hontú faiyó? Cóhid óibo de híyan hontú faiyó? Tuáñra koumore jahannamot loi zaibolla, koumore duha diyóre jahannamot loi zaibolla torika banaiyó de no? Toi tuáñra mujahedor nam kiyá dór? Dahaitor nam do. Tuáñra mujahedor nam no do. E Rohingya koume yó kessú no zane. Óma falana party, dosana party. Tuáñra aijja híyanor nam dóriyóre tuáñrare nuksan hodún goijjé. Tuáñra nottulla fúdar aine faro. Bombir caddiwa fúdar aine faro. Kiyólla? Tuáñra nisab de nai, tuáñra awaz dileyó. Bangladecor hodún nafak fulis fiyada hodún loi, hé? Tarare meliye meliye tiañ hábai, tuáñrare dahati gorédde. Toi duniyai Bangladecot dóille ki hoór? Hodin añí hoi no fari, hodin tará derese ki nam hoó, party party maramari dedde. Tuáñrar duara tuáñra hálak óiyo de. Bangladecor kosúr di no fariba. Tóile tuáñra Bangladecor, añára Bangladecor modot loi, fouji modot loi aró lorai zodi gorí de óile, wallah billah tilla kamiyab no óiba. Añí aijja onorare hoidde, Allar modotor acá tamanna goró. Aicá soó tuáñra ar noile. E Hasina bire tiañ hábai Rohingya dalal ókkole zero point maitto giyé de héçe hodún rep mori giyé goi. Hókumot foijjonto miliyóre giyé de maribólla. Uggúa gáñthi maribólla. Uggúa mujahedore mari faijjó né? Tuáñra hálak ói giyó goi de no né? Yá Allar nusrot endilla. Hétolla báiyain, onora añára obus ói zodi tákot dóile, tuáñrattú jahannami mara mara foribó. Tuáñra bála buli hoi, añára kessú nogorír buli hoi, zodi tákot dóile, añára jahannami mara mara foribó. Allaye jihador agottú "وهاجروا وجاهدوا" hoiyé wa. Hijrotor baade. Allar nobi yó Makkattú Modina zai baade, 7 bosór, 8 bosór baade ki goijjé de? Wotonor mazé, wotonore fota goijjé de, Makkare fota goijjé de. Yá yó nafak ókkol, dalal ókkol, tuáñra koumore gumra gorí óro. Koumore zodi obus banot dile koum beggún jahannamot loi zaiba. Etolla zedún báiyain asó Rohingya, decót óiye, bidecót óiye, Bangladecót óiye, ze honó zagat zodi dec loito mone hoó dóile, lori dóribolla Allar rastat lamo goi. Allar rastar mazé beimanir rastat no laimmo. Ede foisa loi hodún besa kina gorór de ín no laimmo. Aijja edún fitna kiyólla óiye? Tuáñra añárar bútore din nai de tolla, beiman de tolla. Mujahedor tonhá nai, tonhá mokoror nai. Amire tuñí soli faro fán, héndilla gorí, kene 3000 dibo, kene 10,000 dibo, kene 20,000 dibo, kene 30,000 dibo. Ín amiror ektiyar. Tuáñra tonhá loi loiyóre, aziya Ruáingar dalalor foicá loi, ARSA ttu manir nelai, kessú de asé ki na hoó, training dite giyé de hé manúic ín loi tuáñra ham goródde, tuáñra honnán ma kamiyab óiyo sai hoó sai. Ar hodún duha di diyóre, duha di di ziín ham gorór, hín tuáñra honnán ma kamiyab óiba, honikka kamiyab no óiba. E torika no. Etolla jihad fi sabilillah zodi goródde óile, Amirul Muminin Cék Ataullar hañsé zaiyóre házir ógoi. Cóhid óibolla mone hoódde óile héçe zo. Híyan ma kamiyab óiba. Ar noóile kamiyab nái. Zedún manúic mori giyói, zedún manúic hálak ói giyói, beggún jahannamot giyói. Foicá loi besa kina ói giyói. Foicá, foicá, foicá. Yián jihadore foicá banaiyé de na? Hé? Mujahidore foicá diyóre koumore dhahaiti goráila, koumore kotol goráila. Ín nuksan hár? Koumor nuksan. Nuksan hár? Zar nuksan te loi de. Zar hálakit te giyé de. Ze jahannam ektiyar goijjé, ze jahannamot giyé de. Hétolla muúntu ín torika félai diyó goi, besa kina torika. Jihadot mazé zaito mone hoilé nizor foicá loiyóre age mal hoiyé, zodi no táke de óile héçe zaiyóre hossá dibo de íba, amire ze dud di fare dud de de. Híyan tuálla hálal, híyar baáre hálal nái. Híyar baáre kéyal goródde óile tui mujahid no. Zedin dec azad óibo, zedin fouji boniba, hé, hédin tuáñra tonhá mokoror gorí fariba, añár tonhá 1 lak tiya diya foribo, 2 lak tiya diya foribo, híya mokoror gorí fariba de. Ehón zodi foicá tonhár mokoror goródde óile, honó mujahid ói no fariba íba. Íba moillé jahannami mora buli tui tonhá lagiyódde. Amire za de híyan faiba de. Hétolla amiror etaat goron, amiror hókum manon, yián foroz. Jihad zendilla foroz, yiáno foroz. Zodi amiror hókum loiyóre zodi tui zodi moródde óile, rastat moródde óile tui cóhid. Habe hori mosjid óile tui cóhid. Ende mosjid óile tui cóhid. Amiror etaat foribo. Dudin de asé, óre training dite zaiyóre duk lager buli óre, ére besa kina ói zodi dogri dile, tuáñre mari félai, tui cóhid no, kafer, tui kafer moijjó de. Hétolla musolman bono, mumin bono, muttaki bono, mujahid bono, yián hoiddé onorare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.